Teng-ai nangne mate labangso PGR VGR mate la Phelangpi ahavar arlo laba illegal settlers mate katharli vangji aphan ajakong ke lake Karbi Anglong Autonomous Council atum along do pusi nangtum chini peme. Kopi apotlo ma pulotangte lake Karbi Anglong alongle phelang ahemphu ke lake Karbi Anglong Autonomous Council helo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along akethenei mate akehoinei pulotangte lake Chief Executive Member helo labang. Ilitum kadokave ta chini. Lasi alanglitum ninghang pulotangte labang ke gazette notification do teng-ai nangne ma pu, pulotangte ilitum pen pu ingtung. Kopi apotlo pulotangte labang ke halabangso alongle, jasemet PGR VGR alongle pu ke lake ketok dak. Ilitum setame labangso adata abang along. Lapen ketok dak do pu setame lake ketok tangkar pu kali. Government alo mate kopilo ma aron ateng pen kacheparai pon tang, notification lahai hu reference number mukha setame do ya. Lake laso example abang ke mate labangso adata pu thak abang ke example kalilo. Labangso adata pu thak le ningje dam pu setame labang ke lalo. Te 1975 aningkan September 3, labangso arni Kheroni Police Station kaparlo, jasemet Kheroni Police Station ka-establish mate hadak kapathir ahut longpli adim nang ke PGR, VGR, labangso alongle ke halaso ahavar along ke hala ke halaso jongsi kejong dak dolo, labangso data abang nangtum nang dolo. Lapen labangso data along abang ke jasemet reference number kadokave setame lake kechoklim dolo pusi. Lasi, laso along abang ke kapachunji aphan abang ke kopima council atum along arpu dolo labang ke. Lapen alangtum setame matha nangji. Je 1933 pen 1946 malom jitu niki PGR VGR demarcation alam si alangtum kaningjever. Setame halabang kenangsot kalima pusi lima. Kopi apotlo ma pulotangte lake ladak amatsi nangtum atheng nangpaklang india lo ke. Je 1975 aningkan ta lahai ahavar, lahai alongri abang ke PGR VGR alongle arlosi doveklo pu ke dak si klangdak lo ke. Hala particular isi gazette notification kiri nangreji alam avelo ma pusi lima. Lasi lalo, lasi lahai hu abang ke non jasemet kapangkri along abang ke nelitum abang ke Karbi arat atum abang ke lake nentuni ta chadon reklo, lapen un-an akeprap abang ke lake ilitum akhei jok van nangji pu along abang ke ilitum akorte atum kevangjilang apor rengso nangne, apran dam nangne, detji pulotangte labangso ahavar pen abang ke la aning keter atum aphan abang ke tharli nangkok pusi ilitum matha. Kali pulote ilitum akhei abang ke lake kevangjilang apor setame aphan si kesung abang chetong nangkok athek. Labangso a-risk abang ke, lake ilitum badu ta endun un-e mate labangso adai abang ke lake Karbi Anglong Autonomous Council ta lake endun longlelo. Lasi labangso kachepajok van nangji pulotangte labang ke isi vera tovar labang ke ilitum elongri si kachehang mati di, elongri ekhei si jok van nangji pulotangte labangso katharli asai abang ke lake tongsekot pen pichu nangpo. Lasi labangso kecheng nang kejut, jasemet pet pen labangso asai neng kapachu nangji aphan jasemet ilitum ladak pini nangtum athengno nangchepha atum an asok japo atum abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso keklem kapangvekri aphuthak kachingvai kachingsai pen kechenglo ilitum kevangjilang 11 July achiklo abang ke Karbi arat aphan isi achatai along chohangponpo, halabangso achatai along pen abang ke bidi suri pen kechenglok koson kopisi ilitum Karbi akhei chingrumpet pen se angtong isivet mate ilitum kachesong amede kapakarthuji ma mate ilitum kachesong ahit ingtang rakri ako kosonsi council aphan labangso kapatharleji pu labangso asai abang kapadeng thekji ma pu aphuthak abang ilitum abang ke rat amei pi phapo. Lasi laso abang, laso arat amei pi kepha along abang ke nelitum badu aphan ta chuden ponpe mate beng ponpe nangli lapuson amonit nangli ke heno dak mate neli ke mesen pu lahai chejongje pin pen, akelok aketer pu chejongje pin pen Karbi tangte Karbi pu ke labangso avi kedo-an atum kachinghon, khei kachinghon kedo-an atum abang ke lake halaso amei arni abang nangchetong nangpo pu nelitum abang ke nangtum aphan pherangke athengno setame nangpachini. Lapen kevangjilang apor setame kopipi asai angdeng si ilitum kekdeng pon nangji ma, keklem pon nangji ma abang ke ilitum pen setame labang ke chingvai rapsarlo pulotangte lake ilitum kechun cheleji angthek abang ke klangkle lapen kechun detji aphan si ilitum ke ning chepathe pon nangpo pu nangtum athengno setame pachini lapen labangso along abang ke ilitum Karbi akhei jok van nangji pu labangso kemang along abang ke lake badu ta ale long-ik, ale kelongji ke lake Karbi akhei ove kimi atum Karbi arat atum si ale long-ikji apot labangso amei arni abang ke kadokave atum tame vang pen ilitum along mate Karbi nangtum ta Karbi lo pulotangte arpu dolo pu abang chematha pensi ilitum labangso amei abang pechu nangpo pu nangtum athengno setame pachini. Lasi non Neli nang nangpar ningje pon chotpo, lapen adu thubut nang, nelitum labangso asai angdeng kedeng pon along jasemet kecheng pen kejut kosonsonsi pineji ma, keklem ponji ma, kedeng ponji ma, laso aphuthak tame nelitum along Rongphar Phra ahut do, alang aphuthak tame thek pen pachini ponji pachini pen pon ponji. To, tangte aphrangsi pherangke do-an aphan sitame kero parpikpiklo. Ahok tema alangli ta penang alam thanlo, lapen anpar abang ta labangso PGR VGR kachesong, lapen labangso PGR VGR akemang, lapen Karbi arat akemang. Labangso akemang ke lake komane song akemang kali, komane party akemang kali, komane jongjong hamphang akemang kali, labangso akemang labang ke Karbi atum akar-i. Lasi halabangso kar-i ajoine pen labangso PGR ba VGR kachesong atok ano amek ke, akeng tekok ke rilok le Karbi pu atum an avi, lisen Karbi pu avi kedo Karbi pu atum an ke labangso kachesong thurpak si itum chesonglo ahutsi. Halabangso chesong pen Karbi atum kachingri, mane itum aning arong atum dolo, mane Karbi atum ke ning isipet kedo pu halabangso ning arong atum hala pen anpar non apor abang ke labangso PGR VGR kachesong ke Karbi atum aman peng, Karbi atum amahang, Karbi atum isi ardi alam si non nanglero. Te kedamtang apor Karbi Anglong along Karbi arat kachesong, lapuson Karbi arat atum thurpak nangli party song dhorom chipepin pen kachesong pu lapuson kachesong avepin lang. Non det lang kachesong. Lasi non laso kachesong apor along ke penang Karbi along ke keche kebi aso atum ke non Karbi atum non ke aphrang a-Karbi kalilo. Aphrang Karbi atum sok puname son along so kar ur ma mep chok halaso Karbi non Karbi atum ke chingri thek tanglo pu nang aphiri so penang ahut si labangso terus. Tame non abang ke ilitum nang non theklonglo, labangso along penang atum non kapangkre dolo, komane komane ke labangso kachesong along, komane kapabobji aphan kabor-i atum ta dolo. Komane komane asong atum ke labangso kachesong abang pavedetde pu atum ta dolo. Lapen komane komane atum ke labangso kachesong along abang ke council kachari atum ta laso kachesong abang pabobdet ma chesongsedetde pu abang kipu atum dolo. Lasi neli kipu kangtung abang labangso pherangke achatai pen pini Karbi Anglong along council kachari atum pen chenglok anuttin abang kuda Karbi saisel kuda labangso kachesong abang nang avoid ri lapen labangso kachesong abang nang ka-suppress ri aphan bor-i ri. Nelitum labangso kachesong pen council kachari atum ta klem mesen dam mesen jilang. Labangso kachesong pen state government atum isi Karbi atum ning isipet pu kap alanglitum council kachari atum isi lamthe abang alanglitum pon melang. Ladak kether kehap, ladak kacheberji aphan, ladak kachesong abang berthipji aphan pu abang ke anuttin abang kuda matha thit nai. Tan thu-ong pulo tangte chesong ra penang nelitum keklem lo tang atum rat Karbi arat atum thurpak noi bangsa anuttin ta labangso abang ke ningje nangji lapen pathe nangji. Lasonsi ilitum non lang nang kedamtang ni, ladak kopi alongsi Phelangpi alongsi labangso pulo, labangso Phelangpi along PGR VGR labangso alam kachesong cheng kepho cheng halaso ahut abang ke komane jongjong komane asong atum kepholo ajoine pen rat kethurpak kali. Ilitum halaso apor kachini ke BJP noi, Congress noi, APHLC noi, ASDC song hamphang do-an tame Karbi Anglong along Karbi, inut Karbi si areng keso, lapen Karbi atum ke pini kali, ningkan pharo ningkan suri kedamtang an ta lapuson keche kebi aso pen kepho kejok longle nangkithi, so-arlo alam ki pen chenglok penang itum lapuson kesung keboi si nangpo bom pusi thurpak si itum chesonglo. Sitame non halaso along abang ke non Kopili arat ke kesung pamelo. Hala tengdong ta dam sangrang, cho sangrang, klem sangrang, business keklem sangrang si haladak pen un-an keprap pen harle le pule chokche pusi nelitum kedamtang apor tame atumi het jong tame CEM akehai Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council la Principal Secretary aphan abang nelitum isi memorandum altu hin dan pibajirlo. Ilitum kachiningri abang ke un-an keprap pen abang eviction abang klem nangpo. Lapen anpar abang ta alanglitum aphan jongsi government pen jongsi labangso longle, laso longle kene kake inglong aso aphan si panongchot. Inglong aso apharman si Karbi Anglong Autonomous Council pudang det apot, lasi halaso along abang ke jasemet pet abang ke inglong aso apharman longle apotsi anut kaprek aphan abang laso longle avarsai abang pipedet nangji lake ilitum ajakong helo. Ilitum ajakong pulote longle ajakong helo, itum Autonomous Council pulote kechengsi ajakong pulote longle ajakong helo, ilitum ajakong. Lasi halaso along abang ke non itum lang nang pulo tangte jongsi alanglitum jongsi government scheme pen jongsi kopine compensation pi papi nangtum pudun athai ave. State government pen jongsi alanglitum resettlement pi bani pi thabe sitame haladak abang ke inglong aso Sixth Schedule area Karbi Anglong arlo alongle abang kalidet nangpo, along an along kaprek alangtum konat ma papi papi nang papekji papek nang. Nagaon along papi nang, Hojai along papi nang, Guwahati along papi nang, Jorhat, Tezpur konat ma papi nang sitame Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo abang kalidet nangpo laso along abang. Lasi laso aphan itum isi pinpur lo memorandum itum tokjir pen itum labangso abang ta palilo. Lapen anpar abang ta non laso along abang Karbi atum kaita isi chesonglo pen along su sukarkar po lapen mepchok halaso abang si itum theklong. Penang asong atum abang non ke songjapo kachekrong atum dopik Karbi Anglong along sitame non halabangso songjapo atum non nangbar abang ave pen itum theklongle. Konat tong le kedo koson keklem kedam itum kachisi itum non klemlo pulo tangte me-ong chot lapen kevang kelang apor tovar si cholangpo. Sitame non abangke ilitum penang asong atum pen chingki than chingvai pen, chohang na chohang tame lake rangkung an itum isi chingki than chingvai pen, labangso kachesong abang isi angkungpi kachesong abang padam thor nangji, lapen council aphan abang constant public pen atum pressure ave pulotangte, ladak abang mo kelang chelang apor abang eviction abang chunchedet tahai. Lapen halabangso eviction along chunchedet tanglo pulotangte Karbi atum ke amek chara thai avelo. Lake Karbi Anglong atok ano kedo Karbi pu kachekrong atum Karbi Karbak aso pu atum an ke labangso eviction chunchedet pulotangte labang ke Karbi pu kachipu ta chekrak nangji anuttin abang puta. Lasi labangso kachesong along ke anuttin ta arjap thi pen dun nangpo, lapen jongsi kalilang pulotangte kevangjilang apor Karbi atum ke la PGR VGR emethang along council along labangso aso eviction keklem ta ajakong do. Laso aphi an de itum jongsi labangso eviction keklem ta jongsi pachun un-e pulote kevangjilang apor atum hemprek puke lake chethanji athai ta avelo, kemangji athai ta avelo, lapen kopine kaprek kaprek lapen anpar suse akethe akemang hala itum matha damji la itum ke thang mate ede chepahar jak chotlo lapen emang homan chotlo. Lasi halaso along itum non langlo pulotangte amo ta alangli ta pulo, keklem kedam itum konane itum kapangtre ason theklonglo. Kedamtang non PGR VGR along eviction klem an alo ave punte hala Sarthe Phangcho along le halaso abang lo pakka ano kenang pu alangtum klemkle ke. Hala abang itum kaprek alam lo. PGR VGR pulote Autonomous Council pulote kechengsi ajakong ke longle ajakong helo ilitum along ajakong kechengsi ke. Tangte ilitum along 1946 aningkan first demarcation ke ka-notify cheng labangso PGR lapen VGR ke demarcation keklem cheng ahut halabangso alo abang ave pu alangtum. Sitame labangso aphi alo an kedo-et ke along tin along eviction keklem ta alo arim choklim pen lapu keklem pu halabang ta kalilo. Non itum lang nang pulotangte, non penang atum arlo pen itum birta enlo, birta long ta longlo, nelitum birta kelong ateng pulotangte eviction keklemdetji aphan ke alo pu mukha abang ke kavedet pu kalilo, lasi non ko-an ma kedo kiri dari bomlo sitame, non kedotang an alo pen ta eviction keklemdetji aphan klem unlo pu alam ke penang atum ta chingki chethanlo, lapen halaso birta abang ta nelitum ahin pen longlo. Halaso abang ke 1946 aningkan first PGR VGR ka-notify cheng, halaso ka-notify pensi amutpi abang ke ilitum labangso PGR land abang ke itum jonglo. Halaso ateng pensi 1954 aningkan abang ta grazing regulation abang ke Karbi Anglong Autonomous Council along pi-etlo. Halaso aphi ta ilitum along council along oldest chita bohi along ta, revenue circle along oldest abannai halabangso abohi along ta government land pu hadak ta tok-etlo kente. Government land tok-etlo pule dak tharliji dak kopi adi ma kaselamji hala abang ta Karbi Anglong Autonomous Council ajakong si dolo. Session arlo non cheparai de pen alutum chingki chethan non itum chepek mi. Hala abang dingding isi lo. Lapen anparta alangli amo ta pulo 1975 aningkan Kheroni Police Station ka-establish cheng. Halaso ahut ka-establish ahut ta haladak alo along dolo, konat alongle kososo area ma puke dak ke Dikreng PGR, Kheroni Ghat PGR, lapen anparta ta penang ladak laso Phelangpi, ladak labangso Phelangpi along laso PGR VGR amen hadak halaso along alo along ta jongdak tokdak toklo. Tangte itum along halahai ta angton official record sai si lo. Halahai a-record pen itum klem bi pune klem un ajak man itum council ajakong itum pharang bi. Ilitum legislative itum methang along ajakong do, executive itum along ajakong do, autonomous council puke methang chari chalon ajakong do, pusi autonomous council puke pulo kata. Tangte pini pi pulo. Lasi halaso abang ke pini atumi atumi dik an ta itum council itum alo ave pulok si kaningjelang. Lasi itum theklonglo arnivang si alam kachelar. Non kedamtang apor PGR VGR alongle apot ajoine si hadak PGR VGR alongle ke hemso hemsa kekim ta ington-et haladak. JJM ta hadak kekim ington-et haladak. PGR VGR alongri pu apotsi a-area pu apotsi sorkari borgamura a-order an ta cancel tangte pini nini thom pen hadak hemso kekim hadak checheng-et hadak. Kaprek prek keklem kedam hadak checheng-et haladak. Lasi amutpi abang ke halaso along abang ke athak pen konat pen pressure kedo nong chindan tong abang ke alam kachelar seme keklemkledetji aphansi itum nang theklong rong ason theklonglo. Jongsi klemdet pulote alanglitum aphansi archopo, jongsi klemkle pulote alanglitum aphansi choropo. Sitame klemkle tik abang ke rat pen ke isi a-pressure, rat pen ke isi ase angtong, rat pen labangso kemang ke aphrang a-Karbi kalilo non ke. Karbi Karbak aso ta non ke chingthurlo, halaso apotsi itum non abang ke chingri pensi non ke chesong plengple tik abang mangvet korhet lapen otvet ajak abang ke non nang chepaklang nangkok pusi non kevangjilang ani. Council atum aphan lapen state government aphan isi armungpi kachepaklang. Isi Karbi atum akemang non ta temini lang halabangso armungpi kachepaklang aphan non kevangjilang niphai 11 arni haladak itum Karbi Amei hok ponlo, Karbi Amei hadak padoi-ikpo. Halabangso Karbi Amei lake bangjok asong hamphang pen lake kol kali komane dhorom komane political party pen kekang lak abang ke Karbi borat pen halabangso along Karbi Amei pado ponpo. Lasi halabangso along nang itum Karbi Recho pen chenglok, Rong Asar pen chenglok, Habe Pinpo chenglok, Karbi along rong, Karbi along kethirklong ilitum along atiri apuru atum an ke halabangso pachatang chetong-etpo. Lapen anparta atok ano kedo Pini nangli komatne abang pu jongsi Karbi pu nangli jongsi chehok tanglo pulo tangte nangli Karbi pahaiji ma paremji ma pu ke anuttin abang pu along ta labangso arpu do-etlo. Lasi Karbi jongsi pahaiji, lapen PGR VGR kachesong jongsi pachunji, lapen anpar abang jongsi nangli vi along jongsi nangli bang along jongsi Karbi avi do pulote labangso erset prungset pen ingsamjin pen kachethan kachimum kachingvai labangso PGR VGR kachesong abangke puthot niphai 11 arnisi nelitum Phelangpi pathu aklam alongsi nelitum hokpon-iklo. Lasi halabangso along Karbi Anglong atok eno kedo kedo Karbi atum do-an ta party song dhorom chingve pini antin tame halabangso along amei along jengtong jengni pen nangkebar pusi nelitum ningje theklo, lapen nelitum isi ahongjai abang atum sikdang pon-ikpo. Lapen halabangso kachesong halabangso amei along badu abang puta labangke itum komane jongjong, komane Bihari community aphan kelangselet, komane akhei jongjong aphan kelangselet, hala kali. Ilitum labangke PGR VGR along keprek jam asong do, ilitum akemang ke PGR VGR along kedo ma tharle nangji pu, hala na ilitum ka, ini hala na ilitum akemang ke. Lasi labangso along abangke kopine khei hijan along kacharvo abang itum kachetheng kachechok abang itum klem nangne, komane pen kachiputot kalang klem nangne, ilitum akemang ke PGR VGR along kheiso kheipi kedo-an ta tharle nangpo, halabangsi itum akemang chotsi Karbi Anglong atok ano kedo ove kimi pen chenglok sarung sarla do-an aphan sitame halabangso kachiningri abangsi nelitum labangso chatai pensi chiningri pon-iklo. Lasi amutpi abangke nelitum labangso amei kedo ke nangli komane Tata Mobile Association atum noi, Auto Association atum noi, nangli Truck Association atum noi, Bus Association atum noi, nangli do-an atum sitame song hamphang keklem kacherap atum do-an tame nangli jongsi Karbi pulo tangte labangso amei along ansose Karbi kachingri, aphrang a-Karbi kali non abangke kachingri tangte chunche tik, lapen anparta Karbi tangte Karbi, non Karbi pusi chichini chot pensi non Karbi akemang along abangsi arjap thiplo pu pathesi labangso amei along abang pusi ning theklo. Labangso along penang non itum song do, tame ladak itum song amen ene. Dak KSA ro ko-an ladak do, dak pine KFA ladak do, pine ladak KNCA ladak do, pine ladak Karbi Anglong Women Justice Forum ladak do. Sitame itum bang jok song amen ta itum en-e, laso abangke lake dak prekjam anuttin abang puta inut Karbi pu pensi pine labangso chatai along kami ingnilo, lapen kevangjilang apor ta PGR VGR jasemet pet kachesong along abangke Karbi pu pensi arjappo, lapen chunche tik abang tame Karbi pu pathe athe pi-en pensi chesong ta chesong ponpo. Lasi labangso along abang ta ruithule thoroson sematlo Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum abang ta. Komane jongjong atum ta nanglitum jongsi klem un-e pulote klemkledet noi. Nanglitum jongsi un-elo pulote nangli cherap lok dokok ne arjapji den sitame keklem un atum aphan abang patepek dunri, keklem un atum aphan abang pasiksak dunri. Lapen anpar abang Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta anuttin abang puta Karbi Anglong kedo-an atum nanglitum ta Karbi aisi, Karbi avi pensi keplang ikli si Karbi akhi si kechobom pini arni arni ta. Lasi labangso along abangke, labangso kachesong rat asi angtong kapaberji aphan nanglitum abang klem-ikri, labangke nanglitum ta rat asi angtong jongsi ave pulo tangte nelitum keklem kedam abang keklem ponlo dakji, lapen arjap ponlo dakji, lapen kemang ta pachunlo dakji pu matha pensi nanglitum ta labangso akachesong, labangso rat asi angtong abangke kapadoverji aphan nanglitum ahin pen ta matha pon-ikpo, lapen nangkeber hapji aphan nanglitum bor-i ponpilo pusi nelitum ta ning theklo. Athe kevir tanglo pu nangke puthak thak Karbi si virpo, lason athaksi kevangjilang pon tame ansose si bidi sore abang chepachoi pon pen alangtum ahin pen sa isi hirjume si dobom si tovar cholang pon-ikpo. Laso apotsi jasemet nelitum ahin pen ta laso chatai pen itum lapusi lamthe abang chepaklang pon-iklo, kevangjilang apor abang ta lapusi itum lang pon chari pon matha pon pon nangpo, lasi jongsi non jasemet pet 11 arni abang anuttin penap pen abangke kachepat, kapachetak, kapangrum, lapen rat pen kachethan seroi, kachimum seroi, halabangso penap pen ke rat do-an ta pini labangso chatai along nangkelang nangtheklong atum an atum tame laso abangke komat atumlo labangso amei kebi pu arju aphrang pen labangke Karbi atum si amei kebi pu matha pen labangso Karbi amei along abang pusi nelitum ning theklo. Lasi choro-iklo tangte. Ithe lang Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong la all political parties lapen all organization, social organization, student organization pen Karbi Anglong Autonomous Council pen chingki chingvai batai batai lo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen PGR VGR along leke eviction vekpo pu chechakdet aphi sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum non pusitame eviction sedet aputhak Karbi Anglong Autonomous Council ke kachari atum pen kopilo? Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum labangso along pu kangtung abang nelitum ke ahokpet abangke jat lo rat aso. Pini jongsi nangli komane CEM EM pusitame nangli lake rat aso, rat ajakong si anuttin nang hoi kachelong saisi. Lake rat si ingsaipo kechengsi alam. Adunthu alam abangke ilitum hamphang song lapu ilitum ahin an abangke punon punon esomar esomar si kisungji apot. Laso aphan abangke ko-an angdeng si klemji ma hala abangke nelitum ke apor si than-ikpo. Lapen anpar non labangso angdeng si keklem kapangkri, lapen keklem kejet si kethai, lapen penang angdeng ilitum kachini ateng pensi itum rat pen puthot isi cheroktok pen lapusi isi angtong abang kaita Karbi atum ase angtong abang lengdengsi halaso ase angtong abang do nangji pusi isi kre-isi arni amei bangso abang si pon-iklo. Halaso arni si kachesong kachingvai isi pahem jat tame do-ik-etpo. Lapen 12 arni non puthot 12 arni alang chingvai-ikpo, jongsi 12 arni jongsi alangtum kapangkre ta do halaksi dothukok. Lapen eviction notice kipi aphan alangtum jongsi klemkle ta do hala abangke ako Karbi Anglong arat si labangke neli jongjong komane jongjong kuli labangke rat si labangso abang ta ingsai-ikpo. Karbi Anglong arat si abang ta ingsai-ikpo, kopi kosonsi klemponji ma pu abang labangke halasi apor than. Sitame jasemet pet abangke nelitum along ko-ansi arpu kedo ma, hala an arpu ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta arpu do. Lasi halaso abangke alanglitum ta inut Karbi pu chechini pen, labangso along abangke methang adim inghoi aphan chibikok pen, tangka maha methang jakong horang aphan chibikok pensi labangso kachesong arjap pipo si nelitum abang ta alangphan choningri ponsi ingtung ronglo. CEM pherangke amei an kaningje PGR, VGR alongle along jongsi eviction nangji pulote police force nangji. Police force ke Karbi Anglong Autonomous Council under lake Assam Govt nangchipi nangkok lasi, laso aphuthak police Assam Govt nangchipi nangkok abangke la PGR, VGR alongle eviction sedetji pu aphan ma la nanglitum lapuson alam kaningje. Non abangke pudam atham melo. Police force ke nangpo tema, ta police force nangpo pulo tangte ilitum ke lake lawful isi government pen ke, kente. Karbi Anglong Autonomous Council kopima itum an akenangsot abang akenangji hala ke itum patebok melo. Lapen jongsi un-e pulote dak ke rat ke non dak kar-i aphansi chonghong khong sai silo ke. Hala ta isi an chingki chethan melo. Lapen anpar non labangso keklemkledetji si kethai ma non abang arnivang si lam chelar boy son si mandetlo. Mentune abang pupo o labangke ha itum parliament along pass nangji, assembly along pass nangji pu mentune ningjepo, mentune abang alo ave pu ningjepo, mentune abang eviction notice pipo pu ningjepo. Halaso abang alam nangthirklongde asonsi itum abang labangso abang tuk theklong rong. Lasi amutpi abangke ahok tema keklem kapangkri asonsi itum abangke theklongpo, jongsi klemdet pulote alanglitum aphansi ropo, alanglitum aphansi archopo, Karbi Anglong arat ke alanglitum aphansi songja hokpo. Lasi laso along abangke alanglitum aphan same ithile si pupo, alanglitum Karbi lo pusi labangke chematha seroi nangpo. Lapen mentu ma keklemji labangke Karbi arat si, Karbi Anglong Autonomous Council along abangke lake cherap chetudunpo labang, nangtum aphansi, nangtum aphan lamchar nangchipi labangke. Jongsi alangtum tongsekot pen klemponlo pulo labangso along kechengsi karjapdun thipji abang thukot lake dak top far dun lo. Labangke nelitum pini council kachari atum aphan sitame labang nelitum kachiningrilo. Lapen un an akepra abang la klempon nangpo. Lapen nelitum ke aphong abang tame nelitum ningje dak ke. Pini Karbi Anglong Autonomous Council mate dak kachari boy ke khigiding keding atum pen nelitum personal labangso kachelang sile nelitum thangnat ta ave ke. Ite non issue abang kopilo ma nelitum a-ove a-ove aphan isi kaphere meme labangso angthek nangklang nang mo non thita. Ilitum hem achuk pangreng avopi sel ke emeng kangthok pu labangso apor nanglerok pinal apor si labangso avopi aphan karplungji kethaji abang ke lake ilitum ahemphu atum si labang ke aphu lo bangso ilitum matha. Si labangso along mate lake Karbi arat along jitu nangpo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council lake longle ahemphu pinanglo putang labang ke labangso asai kedengpon along abang ke lake nelitum pen anparta ilitum jongsi khei chinghon kita alangtum ke ilitum anso sisi khei chinghon nai. Tema khei Karbi arat si kachotoi dun atum pinak faide kong lake ilitum pen alangtum si arpu ke thek lo. Lalo. Lapen laso along abang non laso amei kethikji aphan abang ke ahok tema. Anuttin abangphutin ta jongsi komatne cherap chiri aphan jongsi aning kehang. Lapen komatne ke jakong borang pen nangthurphut mane ke tangka maha pen cherap pon mane bidi sori pen cherap pon atum ta do, lasi laso along abang ke anuttin ta cherap seroi pen. Komatne ke jongsi lang ebong aphan le nangrap, komatne aphan jongsi pini halaso akerap abang ke itum dak lake klem kedam halaso amei kedong dak kenangsot. Lasi hala abang ta itum jasemet pen abang ke laso pherangke amei pensi itum labang ta itum pachinilo. Lapen anpar abang ta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen same labangso kether kehap. Komatne aphan phatek thap thodi, komatne aphan vek parim thakji, komatne aphan lason klemji, komatne aphan lapuji pu halaso abang ta ahokpet abang ke kether kehap abang ave pen. Keklem nangji atum lo alanglitum asi angtong pensi ilitum ta athak lam pon mepo. Alanglitum kachesong pensi ilitum ta bangso kachesong apachun mepo. Alanglitum armung ajoine pensi ilitum ta state government along sitame itum kenangsot an abang ke lam pale longpo pu alam abang ke alanglitum ahin pen halabangso athip isi matha ponsi isi kacherap seroi abang ke chematha seroi, chijinso seroi, chinghon seroi, puthak thak Karbi, nangli ta Karbi, neli ta Karbi, var chor he bong kejoi pupe, monit kejoi pupe pusonsi itum Karbi puthak le var chor nangthai pusi party song dhorom chupe pin pen chiki pisi bera Karbi pon kechevar choi thar pisi labangso chinghon seroi abang dopo pusi itum ning theklo, lahai lo. Oke, pini itum.